Патшалӑхӑн пӗрлӗхлӗ экзаменӗнче 100 балл пухнӑ яш-кӗрӗм Чӑваш Енри аслӑ шкулсенче вӗренет. Мӗн хистенӗ-ха вӗсене тӑван тӑрӑхра юлма? Кун пирки пирӗн журналистсем студентсенчен ыйтса пӗлчӗҫ. Юлашки вӑхӑтра Чӑваш Республикин вӗрентӳ министерстви республикӑри вӗренӳ заведенийӗсене пысӑк тимлӗх уйӑрать. Аслӑ шкулсенче вӗренме условисем улшӑнса пыраҫҫӗ. Вӗсене ҫӗнӗ техникӑпа, оборудованипе тивӗҫтереҫҫӗ. Патшалӑхӑн ҫӗнӗ вӗрентӳ стандарчӗсене ӗҫе кӗртсе преподавательсене ҫӗнӗ технологисемпе усӑ курма, квалификаци шайне ӳстерме хистеҫҫӗ. Кун пек вӗрентӳ заведенийӗсенче тарӑн пӗлӳ илетӗн, вӗренме те кӑмӑллӑ. Ҫавӑнпах ӗнтӗ ҫак студентсем те Чӑваш Енри аслӑ шкулсенче вӗренме юлнӑ. Патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗнче 100 балл пухнӑ яш-кӗрӗмрен ыйтӑм ирттернӗ хыҫҫӑн ҫакӑн пек пӗтӗмлетӳсем турӑмӑр. Чӑваш Енре вӗренме тивӗҫлӗ услови те пур теҫҫӗ ҫамрӑксем. Унсӑр пуҫне шурӑ Шупашкар вӗсене чунтан килӗшет. Яланах ҫывӑх ҫынсен тата юлташсен ҫумӗнче пулас килет теҫҫӗ. Теприсем вара ҫемьере укҫа-тенкӗ ҫитсе пыманран Шупашкара юлма шутланӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ольга Пырочкина, Евгений Анисимов.